Tuhanta taba sore enda, guna banci merayaken Natal. Aminna pe langa banci kita pulung kerina i gereja enda, labo enda ngkurangi keriahen ukurta sekalak-sekalak. Janah i bas kesempatan enda pe aku mewakili panitia Natal Sektor 5, mindo maaf man bandu kam kerina orang tua kami, lansia, Naomi, bage pe Saitun, maka langa banci kam itenaken kami guna ikut muat bagin i bas kebaktian Natal secara offline enda. Sipindo penampat man Dibata segelah tahun 2021 banci terlaksana kebaktin perminggun bagi biasana, janah tetap kita mematuhi protokol kesehatan si enggo itetapkan pemerintahta. E maka, bas kesempatan enda pe aku ngataken bujur man kerina panitia ras pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe serayan ras pendeta i bas kerina penampat ras pe waktundu. Maka mari siikuti acara kebaktian Natal enda alu dem keriahen ukur, ras kami mengucapken Selamat Natal 25 Desember 2020, ras pe selamat menyambut Tahun Baru 1 Januari 2021. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Terbegi lonceng gereja erlebuh erdilo. Erlebuh erdilo ku pusuh si kelsehen, ku tendi si muas melihe. Erdilo man si tangis ras maba baban si mberat. Serpang-serpang, i juma, i kantor ras i tiga, melala ayo erndele ate. Ndele perbahan perbeliten ras perjentiken. Ndele perbahan gegeh si kurang, bencana, pinakit ras si deban. Pandemi Covid-19 bagi musuh si la teridah. Tapi erbahan jelma melala ngisah. La sitik si enggo kebenen dahin, bahkan kebenen kesah. Mengubah kesemalen ras tatanen sosial. Kita harus mengadaptasi kebiasaan baru. Si enda kerina mpeturah aru ate si la erduru, mpereh kebiaren si la ersuki. Jelma mbiar jumpa petungko-tungko. Danak-danak ras tua-tua tempa nggeluh bagi serapken. Gerejanta sai padang lenga ibuka. Enggo ndekah lanai pulung kebaktin. Nehenlah kursi-kursi enggo kosong. Lanai terbegi sora rende-rende muji Tuhan. Kebaktin hanya ibahan alu rekaman. Gerejanta enggo bagi sapo terulang si tading i taneh mesawa. Lampu Natal i jah i je nerangi berngi si gelap. Bage me terang Kristus Jesus ersinalsal ku kerina pesuki, ku pusuh si gelap perbahan kiniseran si mesangat. Terbegi sora malekat ngerana man permakan nina, "Ola mbiar, aku reh maba berita si meriah, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kuta Daud enggo tubuh Juru Selamat man bandu, e me Kristus Tuhan." Berita Natal enda isehken labo hanya man permakan ngenca, tapi pe man kerina jelma, subuk si metua ras nguda. Lonceng ras terang e kiasen Natal. Erdilo ras nerangi e me gambaren Kristus Jesus si tubuh e. Bukalah pinggel, talangi pintun pusuh. Jesus reh ngagui kebiaren, mereken keriahen si mbelin, sabap Ia me Juru Selamat man ise saja si tek man baNa. Lenga gia kita kebaktin i gereja, lenga gia kita pulung bagi semalna, tapi bahanlah Jesus tubuh i bas pusuhta, ngerajai perukuren, pengerana ras perbahanenta. E me tandana Jesus Juru Selamat man banta, janah kita enggo jadi anakNa. Adi Jesus kin ras kita, kai nari kebiarenta? Salam Natal, mejuah-juah kita kerina. Turang ras senina, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami, mejuah-juah kita kerina. Adi bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Yesus. E maka, i bas berngi enda, reh me Tuhan Yesus ku doni i bas keteruken ukurNa, ateNa tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Mari dage sipesikap ukurta i bas ibadah malam Natal enda. Mari ras kita tedis, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 172. Kebaktin malam Natal enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken kerina si nasa lit. I bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat si nebusi dosa manusia. I bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari ras si nemani kalak si tek, seh rasa lalap. Gloria. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sabap Ia me pagi si nebusi bangsaNa i bas dosa-dosa nari. Sipuji Tuhan arah Kitap Ende-enden 193 ayat 1 seh 2. Kundul kam kerina. Seh paksana sibegiken persembahen pujin PJJ Sektor 1, Bila Kulihat Bintang Gemerlapan. E maka sibegiken ka persembahen pujin PJJ Sektor 2, Selamat Datang Penebusku. Sejak langkah awal perjalanan hidup di tahun ini, kutemui kegagalan demi kegagalan di dalam hidupku, Tuhan. Dengan beban salib-Mu yang kupikul, berat di pundakku, Tuhan. Ku tersungkur jatuh dan aku jatuh lagi. Aku letih, Tuhan. Kudengar derap langkah datang mendekat, Kau panggil namaku. Kau angkat seluruh bebanku yang menindih, berat di pundakku. Kau bawaku keluar dari jalan yang penuh lunak dan duri. Tempat tapak kakiku berlumuran darah, Engkau menggendongku. Hingga di saat ini, gema Natal memanggilku, Tuhan. Kan kuawali hidup baru di tahun baru, ya Tuhan Yesus. Pimpin aku, ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu, Tuhan, dan aku tak tersesat. Selamat datang, Kau Penebusku. Selamat bagimu, Kau Rajaku. Selamat datang, Kau Penebusku. Selamat Seh me paksana kita ku bas nagani lilin, guna si e ras-ras kita tedis kerina dingen sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 135 ayat 1 kari seh 3. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Titus bindu 2 ayat 11 seh 15. Bagenda katana, Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Gelah nggeluh kita engkuasai dirinta. Bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate. Siarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin, ras si ngkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari. Jenari ibahanNa kita jadi sekerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelpas kalak mapas man bandu. Sibar enda me pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, si erkeleng ate man kami manusia si perdosa. Terpujilah kami bas kerina keleng ateNdu si mbelin, si enggo cidahken Kam nai-nai nari seh genduari. I bas kami mperingeti wari ketubuhen AnakNdu Jesus Kristus bas ingan enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina, gelah dame Surga, keriahen Surga, gegeh Surga nari engkuasai kami kerina. Peturah kemalemen ate, keriahen, keterkelinen man kerina kami si tek man baNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungen malam Natal bas paksa enda, ibuat i bas Jesaya bindu 9, menaken ayat 1 seh 6. Bagenda katana, "Tapi negeri e labo lalap i bas kepiceten. Daerah si iiani suku Sebulon ras Naptali nai igombang-gombangi, tapi denggo ipehaga, mulai i Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan. Malem atena ibahanNdu. Meriah ukurna ngidah perbahanenNdu. Bali ras kalak si ermeriah ukur tupung paksa peranin, ntah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sabap enggo iambekkenNdu baban si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbahansa mesui barana. Bangsa e enggo italukenNdu, bangsa si alu kejam nindas bangsandu. Enggo italukenndu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentera si reh nerang bangsandu. Bage pe uis, uisna si megara erkiteken dareh. Isuluh keri ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Sibar endam pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. 4 minggu dekahna kita enggo ngikuti Minggu Advent. Adventus artina kerehen. Uga selama minggu-minggu Advent enda, kita kerina erlajar. Uga kita harus ertima nandangi kerehen Jesus Kristus si pedua kaliken. Maka ertima e setiap saat. Gelah reh pagi Tuhan e, la kita ketunduken, la kita kemalun. Tapi banci kita dat bagin i bas kinirajanNa. Sendah kita ernatal, radu ras kerina kalak si tek i belang-belang doni enda. Mperingeti ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus si itimai kita e. Perpulungen si kelengi Tuhan. Hanya orang yang memahami betapa seriusnya akibat penyakit akan bisa menghargai jasa dokter dan fungsi obat. Hanya orang yang mengerti betapa celakanya akibat dosa bisa menghargai arti Natal atau kelahiran Yesus Kristus. Babi tidak bisa menghargai mahalnya butiran mutiara. Karena itu, babi menginjak-injak mutiara seberapa besar pun kita berikan kepadanya. Tetapi orang yang mengerti harga mutiara, maka dia akan menempatkan mutiara di tempat yang terhormat, di tempat yang berkelas. Hanya orang yang mengenal Yesus Kristus Tuhan, si banci menghargai dan menyembah Dia dengan sungguh dan benar. Kalak si nandai Kristus si tubuh e nge maka malam Natal enda begitu antusias man bana. Perpulungen si kelengi Tuhan. Temanta sendah terang si erkinar. Bahasa Indonesianya terang yang besar. Terang yang agung. Maka tema enda situhuna ibuat i bas bahan khotbahta, Yesaya 9 ayat 2. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Sinalsal si erkinar. Dibata si tubuh e igambarken, ilukisken alu terang si erkinar. Sinalsal si erkinar, terang yang agung besar. Engkai maka Tuhan igambarken terang si ersinalsal atau sinalsal si erkinar? Perpulungen si kelengi Tuhan. Asum konteks Jesaya pasal 9 enda, maka keadaan bangsa Israel enggo tuhu-tuhu i bas kegelapan. Kegelapen si mesangat. Kai kin si nimaksud i bas kegelapen? Si nimaksud i bas kegelapen artina bangsa Israel enggo memberontak man Dibata. Enggo erdosa. Ya, enggo erdosa. Em ikataken alu gambaren nggeluh i bas gelap. Guna meteh keadaan kai kin dosa bangsa Israel enda, maka iogeken kami jenda Jesaya pasal 1 ayat 4 ras 5, bagenda nina, gelah enggo sieteh uga gelapna bangsa Israel. Jesaya 1 ayat 4 ras 5, "Cilaka me kam, o bangsa perdosa. Kam si erlagu langkah macik dingen jahat. Dosa-dosandu enggo nindih kam. Enggo itadingkenndu Tuhan. Igombangindu Dibata si Badia nu Israel. Janah enggo itundalkenndu Ia. Engkai maka lalap kam berontak? Terberaten kin atendu kam iukum?" Jadi i jenda sidah, bangsa Israel enggo nundalken Dibata. E maka Jesaya 1 ayat 21, seh kari ku bas ayat 23, tambahen penjelasen gelapna dosa bangsa Israel. Andiko kuta si nai patuh, genduari enggo bagi diberu perlua-lua langkahna. Nai kuta e dem alu kalak bujur, tapi genduari kalak pemunuh ringan i je. O Jerusalem, nai kam bagi pirak, tapi genduari lanai lit ergandu. Nai kam bagi anggur si mehuli, tapi genduari lau nari ngenca. Pemimpin-pemimpinndu enggo jadi pemberontak, janah enggo erteman ras pinangko. Kerinana ia ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Bagem siidah, maka bangsa pilihan berubah menjadi bangsa yang tidak mengenal Tuhan. Kalak si sirang ras Dibata, maka moralitasna pe lanai ia mperdiateken kalak si deban. Kepeken kesirangen ras Tuhan, pemberontaken ras Tuhan, membuat gap kesirangen ras sesama. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, keadaan enda me si imaksudken Nabi Yesaya nggeluh bangsa Israel i bas kegelapen. Janah nggeluh i bas kegelapen enda ilukiskenna ndai i bas ayat 2 ndai, e seri ras nggeluh i bas awih-awih kematen. Hidup dalam bayang-bayang maut atau kematian. Masih teh kerina? Roma 6 ayat 23a, "Sabap upah dosa adalah kematian." Kematian e me si ikataken dalam kegelapan. Bangsa Israel hopeless, lanai erpengarapen, hidup dalam bayang-bayang ketakutan dan kematian. Bangsa Israel bagi nelayan si papak i tengah lawit si mangko-angko, yang tersesat di lautan luas. Dia membutuhkan sepercik terang mercusuar, atau dia akan mati. Bangsa Israel nggeluh i bas kegelapan. Dia membutuhkan terang si ersinalsal. I bas kondisi si bagenda me, i bas kondisi si lit i bas kegelapan enda me, maka reh berita nubuaten mesianik, reh berita nubuaten Nabi Jesaya. Enda me ndai si bas ayat 2 ndai, ulihi kami. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas masa kegelapen enda, Israel maka ipadanken Dibata reh me terang si ersinalsal, atau sinalsal si erkinar, terang si harhar. Jadi jenda ilukisken dalam kegelapen bangsa Israel, Tuhan e reh desken terang. Desken terang. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah sada bacaan si pernah oge kami, maka biota, makhluk hidup di laut, kehidupan makhluk hidup di laut itu bergantung kepada cahaya matahari. Maka kehidupan bas laut ah semakin dalam, semakin kecil biota yang bisa hidup. Sampai nanti tidak ada lagi cahaya matahari ke dasar lautan, tidak ada lagi organisme makhluk hidup. Kai enda artina? Maka semakin dekat ke permukaan air laut, atau semakin dekat dengan terang, kehidupan semakin semarak. Tetapi semakin jauh arahken terang, kehidupan semakin kurang. Artina kai? Adi Jesus atau Tuhan si reh e ningen sinalsal si erkinar, terang yang besar, berarti kerehen Jesus e maba kegeluhen. Membawa kehidupan, ya, membawa kehidupan. Ia reh mereken pengarapen, ia reh mereken semangat kegeluhen. Tuhan e ikataken, ia reh i bas rupa manusia. Enda banci sinin bas ayat 6a, "Sekalak anak enggo tubuh man banta. Anak dilaki ibereken banta. Ia pagi jadi pemimpinta." Jadi sinalsal terang e, e me reh Tuhan dalam bentuk wujud manusia. Enda me kari si reh i bas Jesus Kristus. Janah i bas ayat 6 bagian B, i je ituriken man banta kualifikasi, kualitas, kemampuan Juru Selamat ntah pe Dibata si ersinalsal, sinalsal si erkinar enda. Kai e kualifikasina? Maka ikatakenna ia igelari penampat si meganjangna. Maka ia ikataken penampat si meganjangna. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka dikataken penampat si meganjangna berarti tidak ada yang lebih kuat daripada dia yang datang itu. Lanai lit si lebih megegeh asangken ia. Adi bahasa Indonesiana, penasehat yang ajaib. Jadi la perlu nari kita sangsi asal ernalem man bana, maka kita selalu dipimpin dengan kebijaksanaan. Selalu ada solusi dalam kehidupan. E me kualifikasina. Ikataken pe maka Dibata si reh e Dibata si mada kuasa. Allah yang perkasa. La lit gegehen asangken Ia. Kai kin si biari kita? Kematen. Covid-19, ujung-ujungnya hanya kematian. Tapi kematen pe enggo talukenna. Kualifikasi yang Anda butuhkan dan saya butuhkan. Selanjutna, ia kataken, Bapa si rasa lalap. Bapa kekal. Doni enda manusia 70, 80 tahun. Lebih nge enggo kiniseran si jadi ayam-ayamta. Tetapi siapa yang hidup dalam Kristus, ada orang mengatakan, orang yang hidup dalam Kristus never die. La pernah mate. Amin pe kita mate oleh karena apapun. Tapi si sitik man bangku nggeluh, amin gia enggo mate. Bapa kekal. Betapa kita hebatnya, bersemangatnya sebenarnya Natal enda, kalau kita mengenal siapa yang datang itu. Janah si reh e kualifikasina Raja Dame. Raja Damai. Ke mana-mana orang wisata, damai enggak di situ? Aman enggak? Iya aman, ini sikap je, ota. Orang mencari damai. Saat ada penjahat di kampung ditangkap polisi, orang semua bersukacita. Maka kita membutuhkan kedamaian. Janah kualifikasi pemimpin si tubuh e, kai si perlukenndu kedamen, e iberekenna man banta. Raja enda me, raja enda me adi si oge ndai i jenda. Mulai i bas ayat 3, ayat 4, seh ayat 5. Maka Kristus si tubuh e, si ijanjiken Tuhan e, Dibata si ersinalsal e, Ia si ngambekken babanndu si mberat. Baban si mberat. Kai kin baban mberat? Erbage-bage kesusahen lit bas kita. Kerina kai pe e. Maka nina ikatakenna jenda ayat 4. Jesaya 9 ayat 4, "Sabap enggo iambekkenndu babanna si mberat. Ipenggelkenndu lanja-lanja si erbahan mesui barana." Maka apa yang paling kita takutkan dalam hidup, yang membuat kita berbeban berat, maka dia punya kualifikasi untuk buka itu. Naluken si nindas alu kejam. Perpulungen si kelengi Tuhan, sidah berita bas paksa enda, maka aparatta lebih tegas, me bage, lebih tegas, maka ikatakenna jenda, si reh e naluken si nindas alu kejam. Kalak-kalak si maba kesusahan, Tuhan punya cara untuk membungkam mereka. Ya, membungkam mereka. Em si reh e. Jadi ada sesuatu yang membuat kita tertindas, maka ia memiliki kualifikasi untuk angkat. bage pe sepatu perang ras uis si erdareh. Ini lambang kekacauan, lambang distorsi. Enda pe nina iciluk, akan dibakar, akan ditiadakan. Nah, alu bage jika kita mengenal ma ia si reh e, si nalsal si erkinar e, maka enda me ikataken bas ayat 3, "Enggo iberekenndu keriahen si mbelin. O Tuhan, malem atena ibahanndu." E maka nina Nabi Jesaya, maka bangsa Israel adi tandaina si reh e, Dibata si jadi manusia, Raja Penampat, si Mada Kuasa, kekal ras Raja Dame e, si ngangkat kerina baban si mberat, maka la banci rang, enda me si mpeturah keriahen si mbelin. E maka lit lagu Natalta, "Keriahen si mbelin." Jadi bukan hanya kita ucapkan, tetapi itu muncul erkite-kiteken penggejapen bahwa saya telah digaransi hidup, dilepaskan dari beban maut, em si erbahanca kita meriah keriahen si mbelin. Perpulungen si kelengi Tuhan. Nah, alu bage, maka temanta bas wari si sendah, si nalsal si erkinar, terang yang besar. Kuakap enggo jelas man banta ise si maksudken si nalsal si erkinar. Adi si oge, Yohanes 8 ayat 12, banci iogeken kami untuk memperjelas. Nina bagenda, "Aku kap terang doni. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si maba kegeluhen, janah lanai ia erdalin i bas gelap." Jadi, Yesus ngatakenca, "Aku me terang doni. Ise ngikutken Aku, maka ia ndatken kegeluhen, janah ia nggeluh lanai bas gelap." Perpulungen si kelengi Tuhan, ise nge akapndu si perlu terang? Siapa sih yang butuh terang? Tentu kalau pertanyaan ini semua kita katakan, kita perlu terang. Tetapi guna memahami lebih dalam enda, kami hanya nuriken piga-piga hal. Pesawat terbang, pilot atau kopilot, saat mendarat di tengah malam, maka pilot membutuhkan terang penuntun. Tanpa terang, maka nyawa kita dalam bahaya. Betapa pentingnya terang man sekalak pilot, ya. Kapal. Nakoda kapal membutuhkan terang, membutuhkan mercusuar agar dia bisa berjalan dengan selamat. Atau istilah lain, membutuhkan kompas. Adi la kin lit terang e, ia banci tersesat. Jadi baik pilot bage pe nakoda sangat bergantung kepada terang gelah selamat penumpangna. Jadi, adi ikataken Jesus, "Aku kap terang doni," maka ise si ngaloken Aku, ialokenna kegeluhen, berarti perpulungen si kelengi Tuhan, Yesus e me terang si perluken kita. Gelah kita kerina banci terkelin, banci selamat, maka kita membutuhkan tuntunan Yesus, terang si erkinar, si ersinalsal. Persoalanna, perpulungen si kelengi Tuhan, hanya orang yang mengenal, hanya orang yang mengerti, yang bisa mengambil makna. I bas kede kopi, kuta-kuta, pas sanga si ndai 17 Agustus ipake ipegeluh televisi bas kede kopi. Minem je tua-tua. Tiba-tiba I bas kenaiken bendera, pada Sang Saka Merah Putih. Hormat senjata! Wep! Rempet tedis tua-tua. Bas kede kopi ndai, dengan sikap tegak sempurna dan hormat. Melala kalak si mencibir, ning kalak. Kadin ka kin tutua sadinda. Perpulungen si kelengi Tuhan kepeken, tua-tua enda sekalak veteran, veteran yang sungguh-sungguh, bukan veteran bayaran. Dia mengerti betapa banyaknya air mata dan nyawa hilang. E maka hormat senjata ningen e naik merah putih, jiwa raganya ikut bergetar. Sebab dia mengerti arti perjuangan bangsa ini. Sama generasi-generasi yang lain yang mungkin kurang wawasan, mereka nggak peduli. Ya, mereka tidak peduli. Engkai maka ngasup veteran enda bersikap dengan baik? Sebab dia mengerti sejarah kehidupan bangsa ini. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, bage ka nge pe i bas ketubuhen Yesus Kristus. Hanya adi kita mengenal dan mengerti ise kin Yesus si tubuh e, maka banci kita memaknai arti Natal berngi enda ku bas kegeluhenta. Kita banci mengerti bahwa Yesus bagi nina invokasionta ndai ituriken i jenda. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sabap Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Si reh e Kristus e si nebusi dosa-dosanta. Upah dosa adalah maut, ninta ndai. Siapa yang tidak takut dengan maut? Adi mbiar kita, adi payo kita mbiar ngenen maut, Yesus tawarna, Yesus Juru Selamatta. Betapa kita sesungguhnya membutuhkan Yesus. Kalau kita tahu itu, kita akan lebih lagi daripada veteran. Suara nyanyian kita harus menggelegar. Ya, menggelegar. Yesus me terang si maba kegeluhen. Enda me ndai kataken sinalsal si erkinar yang dibutuhkan bangsa yang sedang berada dalam kegelapan. Yesus me ikataken penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame. Adi enda akapndu si tandai. Jikalau kita mengenal ini, maka labo banci lang, maka hati kita bergelora. Pada saat kita mendengar, mengingat nama Yesus, itu akan membuat kita semangat dalam kehidupan. E maka adi payo kin bage, maka situhuna kita banci mengamini, memahami kai si ikataken Paulus i bas Pilipi 1 ayat 21, "Sebab kai kin artina nggeluh? Man bangku nggeluh e me Kristus, janah mate reh untungna." Ya, bagem situhuna, ya, pernyataan proklamasi iman, adi kalak sungguh-sungguh ngaloken Kristus si tubuh e. Adi payo kin Kristus si tubuh e terang kegeluhenta, maka enda me erbahanca kita semangat i bas ndalani kegeluhen enda. Adi kita semangat ndalani kegeluhen enda, semangat kita ngikutken Kristus, maka enda me berlaku i bas Titus ndai. Tentu kai si la ngena ate Kristus e si tadingken. Bage kap ndai nina bas pengogenta, ya, bas pengogenta Titus 2 ayat 12 kuogeken. Lias atena e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni enda, gelah nggeluh kita engkuasai dirinta, bujur, dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta bas doni enda. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, maka Adi payo enggo sitandai Kristus e, bahwa Dialah sinalsal si erkinar yang kita butuhkan dalam hidup kita, maka kai si mengolangi, kai si ncerawisi kita, ini harus kita buang semuanya. Tadingken kerinana. Dosa-dosa si lit denga bas kita, si melekat denga bas kita, enda harus sitadingken. Kemalasen-kemalasenta beribadah, adi mungkin lit bahasa-bahasanta si mengganggu orang lain, ini juga harus kita kebiasaan si bage harus sitadingken. Adi payo kin kita membutuhkan Kristus si tubuh e. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta i bas paksa enda, ya mungkin melala denga hal-hal si banci erbahanca kita eraru ate. Sekali nari mungkin iulihi kami COVID-19, si genduari enggo memang lit ikataken bahwa lit vaksin, tapi enda pe lit denga sidah informasi-informasi si labo denga siakap erbahanca kita meriah kal siakap, tapi e pe enggo me puji Tuhan. Jadi kita bas paksa enda lit i bas situasi si mungkin perasaan kita, ya, ada kegelapan. Atau mungkin kam orang tua kami, si rumah, si enggo sakit menahun, si mungkin lit bas paksana lit persoalen, usia kita sudah semakin reh buena, enggo gegehta pe enggo ka reh urakna. Enda pe banci erbahanca siakap gulut rukur. COVID-19 pe terkait dengan ekonomi, dengan sosial, lanai kita banci denga pulung i tengah-tengah gerejanta ras si debanna. PJJ, ernatal ras si debanna kerina. I bas sada ingan bagi semalna. Banci jadi enda pe jadi kegelapen-kegelapen man banta. Tapi bas berngi Natal enda, ate kami ngingetken man banta kerina, nina temanta sinalsal si erkinar. Jesus Kristus me sinalsal si erkinar. E maka kai pe kegelapen-kegelapen si lit bas dirinta, mari bas kesempaten enda enggo lit penawarna. Kai e? Jesus si tubuh e. Adi lit lagu, lagu enda lagu percintaan nge situhuna. Engkau matahariku, engkau yang kutunggu, dan seterusna, dan seterusna. Yesus me matahari kita. Ia me terang si ersinalsal e. Kita enda desken nelayan, si cari makan, si bekerja di tengah lautan. Begitu banyak tantangan, begitu banyak godaan, tetapi jangan pernah lupa melihat lampu mercusuar. Adi siinget lampu mercusuar, itulah Yesus. Adi kita enda kin i bas penerbangen i bas sada ingan, kita mau landing, nehenlah lampu bandara. Jikalau kita dalam suatu perjalanan melalui lautan, lihatlah tanda-tanda di dermaga. Siapa itu? Yesus Kristus. Maka alu bage, mungkin lit denga bas kita COVID si kelewet kita. Usia kita sudah semakin tua dan gegehta kurang. Ekonominta lenga bagi ukur. Mungkin lit denga masalah i bas keluarga, masalah i bas ingan erdahin ras si debanna. Tapi bas malam Natal enda, enda me keriahen si mbelin iberitaken man banta kerina, maka sinalsal si erkinar e, Yesus Kristus arah lebenta. Ikutlah. Ia kari si mulahi kam i bas babanndu si mberat. Ia kari si menggelken musuh-musuhndu si kejam. Ia kari si mereken keriahen si mbelin man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Dibata terang si ersinalsal, si erkinar. Terpujilah Kam, berita Natal enggo seh man kami. Ajari kami kerina i bas kerina situasi geluh kami. Gelah ola kami terndele-ndele nandangi kegelapen doni enda, Tapi gelah mata kami, iman percaya kami tertuju ku bas si nalsal si terang e, Jesus Kristus. Raja penampat, Raja damai, Raja kekal, penasehat ajaib, si mereken keselamaten man kalak si tek. Bas AnakNdu Jesus, sampati kami ras begiken pertoton kami. Amin. Alu mehamat tedis kita kerina, siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, maka nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka sibegiken persembahen pujin PJJ sektor 3, Sebab Kau Besar. Kuberi kemuliaan dan hormat, kuangkat suara pujian, kuagungkan nama-Mu, kuberi kemuliaan dan hormat, kuangkat suara pujian, kuagungkan nama-Mu, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. maka seh ka paksana sibegiken persembahen pujin i bas kekelengenta nari, Joshua D.S. Ginting, O Holy Night. The stars are brightly shining, till He appear, and the soul fell its world. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Holy night, divine, holy night, where Christ was born. Noel, Noel, oh night, oh night divine. Noel, Noel. Oh night, oh night divine. Sama paksana kita ngendesken persembahen i bas malam Natal enda, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, Roma 12 ayat 1, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Janah ta ngendehken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitap Ende-enden 115 ayat 1 ras si peduaken. Keriahen si mbelinna, Mari ras kita ertoto, subuk guna persembahen, bage pe guna syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, si mada kerina si nasa lit, i bas malam Natal GBKP Runggun Sei Padang enda, endesken kami persembahen kami man baNdu, Tuhan. Alokenlah persembahen enda bagi bau si merim si mehuli si ngena akap Kam. Jadi persembahen man baNdu. Gelah alu bage i bas pemasu-masuNdu, persembahen enda pe banci pergunaken guna nehken kekelengen kami, khususna man pensiunen kekelengen kami si erdahin i bas gerejaNdu GBKP. Gelah arah sada e pe igejapkenna keleng ateNdu, dingen ipermuliakenna Kam i bas kegeluhenna. Kami percaya adi anakNdu kal pe berekenNdu man kami, maka labo kurang pasu-pasuNdu man kami si enggo nehken persembahen enda. Totoken kami pe, maka perayaan Natal si bahan kami i bas runggun kami enda, khususna arah rekamen enda pe, enda banci jadi persembahen si mehuli ku lebe-lebeNdu, dingen ipakeken Kam, gelah ngawan perpulungenNdu bage pe kerina si naksikenca, si ngikutisa, ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Pegegehi kami i bas persadan, kesaksin, bage pe i bas pelayanen kami. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kerina kekelengen kami si enggo terlibat i bas ndahiken pelayanen si bagenda rupa, Kam si masu-masusa. Totoken kami panitia Natal si enggo erlatih-latih, guna nikapken kerinana i bas pelaksanaan Natal enda. Tuhan si masu-masu kerina, gelah alu bage igejapkenna keleng ateNdu, perkuah ateNdu, pas ia ndahiken dahinNdu, la ia kekurangen tapi malem atena. Runggun Gereja GBKP Runggun Sei Padang, kerina serayanNdu pertua diaken, badan pekerja majelis runggun, si erdahin i tengah-tengah gerejaNdu pe. Tetap tumpak-tumpakNdu kegeluhenna, gelah semangat ia melayani i bas kondisi COVID-19 enda pe. Bage pe kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu, sektor 1 seh sektor 5, pengurus-pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial, pasu-pasuNdu kerina. Ola bene ukur kami, ola bene kiniteken kami, tapi tetap kami ergiah-giah kerna kuasa si berekenNdu, penampat sinalsal terangNdu si erkuasa i bas kami kerina. Sehingga gereja kami enda tuhu-tuhu tetap paguh, reh paguhna pe, sabap igejapken kami penampat Tuhan. Khususna kekelengen kami si enggo si i bas paksa enda lit i bas keadaan sakit, ntah pe pemulihen kesehatan, subuk i rumah ntah i ja gia. Enda pe kami mindo kuasa Natal, kuasa kelahiren Jesus Kristus si la terukuri kami. Masu-masu ras njamah ia, pepaguhi kinitekenna, ras banci pe nangtangi penakitna. Khususna orang tua kami si enggo saitun, lansia, enda kerina pe Kam dage si mpegegehi ia, gelah ia pe sehat-sehat ras mejuah-juah, ukurna talang ras salang terang erkiteken gejapna Kam kap penampatna. Bage pe bangsa ras negara kami Indonesia, khususna Sumatera Utara, Kota Medan, pasu-pasuNdu, gelah pelaksanaan kerina Natal aman, damai, sejahtera. Kehadiren kalak Kristen, warga GBKP menjadi berkat, menjadi pasu-pasu bas bangsa enda. Dage Tuhan, enda me pertoton kami, man baNdu kami ernalem ras kuhi toto enda. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Sibegiken persembahen puji-pujin PJJ Sektor 4, Seribu Lilin. E maka iumputi ka alu persembahen puji-pujin PJJ Sektor 5, Wari Natal. Alu mehamat perpulungen tedis kita kerina. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 123, ayat si pemena ras si peteluken. Tuhan. Ras kita ertoto, alu melasken pertoton Tuhan, nintalah kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, salah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Selamat Natal man banta kita kerina. Ya, tuhu meriah kal ukurta i bas kita ngelakoken malam perayaan Natal enda. Banci denga kita erbahan Natal enda alu lit i bas mejuah-juah. Janah i bas kesederhanaan si nilakoken panitia bage pe ras runggun gereja, enda me tanda tambah-tambah pujin man Tuhan Dibatanta i Surga. Mari dage sibegiken ucapan selamat Natal i bas ketua runggunta nari. Firman Tuhan menjadi pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Bagem alu tema ibabai panditanta, terang si erkinar. Erbahanca kita erdalan, la tertuktuk, la kita jongkang, sebab terang e jadi i bas kegeluhenta. Selamat Wari Natal man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Sungai Padang, bage pe ngalo-ngalo tahun si mbaru, Januari 2021. Mejuah-juah kita kerina, tetap kita erpengarapen man Tuhan. Amin.